Sos ministros de s'Isvilupu Econòmicu Adolfo Urso, de su Traballu Marina Calderone, sa presidente de sa Regione Alessandra Todde, sindacaos, sìndicos e traballadores ant picau parte custu manzanu in Portovesme a un'addòbiu pro narrer chi nono a sa detzisione de Glencore de tancare sa lìnia de su zincu. Totus a costazu de sos traballadores a protesta. Sa presidente Todde at sutalineau chi in custa situatzione non b'at ne guvernu ne regione. Sas istitutziones sunt cuncordes in sa difesa de su territòriu e pro amparare mizas de postos de traballu. Oje cherimus dare una prima risposta forte e netzessària a pustis de s'issèperu chi no est istau comunicau de sa Glencore de cherrer firmare prima 'e su tempus cuncordau s'atividade de sa lìnia zincu. Una detzisione chi non podimus atzetare, at nau sa presidente, amus sos papiros chi nana cosas pretzisas e las amus a mandare a dae innantis in totu sas sedes netzessàrias. Sa Giunta regionale s'est riunia custu manzanu a sas noe in videocunferèntzia, chin unu puntu ebbia de discùtere, su via lìbera a su progetu pro su fràvicu de s'istàdiu nou in Casteddu cunforma a sos istandard prevìdios pro sas cumpetitziones internatzionales. Sa burocratzia est istada unu de sos impèigos principales chi at addasiadu unos cantos provedimentos subra su progetu de s'istàdiu dedicadu a Gigi Riva. Est de su duos de Santu Gabine difatis su primu addòbiu de sa cunferèntzia de sos servìtzios convocada in su Comune de Casteddu pro sa valutatzione de impatu ambientale pro valutare sos elaborados tècnicos de su progetu. Cunsiderende cust'iter burocràticu longu meda, su grupu consiliare de Fratelli d'Italia at presentadu un'interrogatzione pro ischire ite puntu fit s'acordu de programma. Pacas dies in antis de Nadale, a pustis de una sètia de oras meda in Cussizu Comunale in Casteddu, est arribadu su via lìbera a sa delìbera chi modìficat s'acordu de programma pro che tramudare chimbanta milliones de euro dae sa Regione a sa a su Comune de Casteddu. E pròpiu custa delìbera fit s'argumentu de sa Giunta regionale de oje. Sa Regione est finantziende su fràvicu de s'impiantu isportivu, fintzas mandende a dae innantis sa valorizatzione de totu su bichinadu de Sant'Elia, at nadu sa presidente Todde. S'obietivu est de arribare a ch'acabare s'istàdiu in su tempus prevìdiu pro ospitare sos campionados europeos de su duamiza e trintaduos. ma fintzas de fàghere arribbare a Sant'Elia sa metropolitana lèpia, una rucrada ciclopedonale noba, sas àreas birdes e s'edilìtzia populare pro sichire sos istandard birdes de sos istàdios europeos prus mannos. Bocados dae sos chimbanta milliones de euro finantziados dae sa Regione in tres annos sos àteros interventos che a s'hotel in s'àrea de s'istàdio, su centru benèssere, su museu de su Casteddu Fùbalu e su bar de s'isport. Unu Nadale de tristura e dolore su 'e Andrea Deidda, su frade de Francesca, sa fèmina morta in maju in Santu Sperau dae su maridu, Igor Sollai. Custas festas, piessinnadas dae ammentos e dimandas galu chentza una risposta, las at contadas s'abocadu de Andrea, Giovanni Piscitelli, in unu messàgiu in sos social ue si podent bier duas màzines, Una de Francesca cuntenta, chin su risu in labras, s'àtera de unos cantos annos ube isse e su frade, chi tando fit minoreddu, a curtzu de un'àrbore de Nadale. Unu velu de tristura at cuzicadu su Nadale e sas festas, at iscritu Gianfranco Piscitelli dande boche a su dolore de Andrea. Su zòvanu pro mèdiu de s'abocadu mentovat chin su coro addoloriu sos ammentos de una Pitzinnia felice chin sa sorre manna. Cussos chi unu tempus fin sìmbulos de cuntentesa, sa luche de s'àrbore, sos cantos de Nadale oje sutalìnian galu de prus su mudore de sa mancàntzia. Andrea no est pessande a sa vindita, sichit s'abocadu, ma juchet in conca semper su unu matessi pessamentu, ma proite Igor Sollai at fatu una cosa goi orrorosa? Sollai fintzas in s'ùrtimu interrogatòriu at nau de àere agiu in un'ìmpetu de arrennegu ca fit brigande pro s'acabu de su cojubiu. Francesca, l'at cunfirmau sa notomia, at chircau de si difèndere ma sos oto corfos de marteddu a conca non l'ant lassau iscampu. Sos incuirentes non credent a su chi at nau Sollai, sunt cumbintos chi siat un'omicìdiu bene pessau, fortzis ligau a chistiones econòmicas. Non l'isco si deo o sa zustìssia amus a resessire a rispòndere a sas dimandas de Andrea, iscrivet s'abocadu Piscitelli, ma una risposta bera s'assassinu la depet dare, si no. Fàchere arribare sa sanidade e sas bìsitas mèdicas a chie nd'at prus bisonzu e chentza pacare nudda. In sas dies coladas est cumintzadu fintzas in su distretu de sa ASL de Nùgoro su progetu pro cuntrastare sa povertade sanitària, una faina aviada in Nùgoro e Macumele chin sas bìsitas a sos primos patzientes de su programma natzionale Equità e Salute. Sos presìdios de sa salude pro gestire in sa menzus manera su servìtziu sunt sos ambulatòrios de prossimidade, ma fintzas camper sanitàrios atretzados chi podent andare a sas biddas e dare sas prestatziones sanitàrias clìnicas e odontoiàtricas. Su programma natzionale de su Ministeru de sa Salude, cofinantziadu dae s'Unione Europea pertocat sete regiones e una est sa Sardigna, chin programmas pro afortiare sos servìtzios sanitàrios e fàghere a manera chi totu nde podant godire. Intre sas trintoto aziendas sanitàrias seletzionadas a livellu natzionale b'est sa ASL tres de Nùgoro, chi pro mèdiu de unu grupu de traballu aziendale at ammaniadu unu pianu de interventu chin sete progetos, totus in s'àmbitu de sa medichina de prossimidade. Duos progetos de cussos finantziados pertocan sa salude odontoiàtrica, mescamente de sas fascas prus dèbiles de sa populatzione, unu servìtziu chi pedin meda fintzas sos prus de duchentos utentes de sa Caritas de Nùgoro. Su duamiza e bintibator pro su Tribunale de Nùgoro si podet resùmere chin d'una paràgula, paràlisi. Sa resone, sa dificultade a fàghere sas notìficas, atu a fundamentu de sos protzessos, in totu su territòriu de sa provìncia de Nùgoro, pro neche de sa mancàntzia de personale de unu servìtziu de cunsigna, cussu de sas postas italianas chi non funtzionat. Un'allarme dadu dae sos primos meses de s'annu dae su presidente de su Tribunale nugoresu Mauro Pusceddu, dae sos abocados e dae sas càmeras penales in pistichinzu pro una situatzione metzana chi ponet in perìculu totu s'atividade giuditziària. Pro apretare sos òrganos cumpetentes dae su trèichi a su binti de jannàriu duamiza e bintichimbe s'abocadura at detzisu de iscioperare. Una protesta chi punnat fintzas a informare sa colletividade, sos tzitadinos. Sos orgànicos menguantes difatis determinan unu funtzionamentu metzanu de sa zustìssia, chin cunsichèntzias pro sa durada de su protzessu e s'òrdine pùblicu. Ma aumentare sos orgànicos no est s'ùnica urgèntzia pro su presidente de sa Càmera Penale de Nùgoro, Giovanni Colli. Formatzione de sos abocados, netzessidade de riformas orgànicas e non ponende fatu a sas emergèntzias sunt petzi unos cantos temas de tratare in su duamiza e bintichimbe, pessende fintzas a sos costos de sa zustìssia, in medas difatis, pròpiu pro cussu, rinùntzian a afirmare sos diritos issoro. A Tàtari sun arribadas sas vetrinas bator punto zero. Sos produtos sun animados e sas màzines si moghen. In custa manera sa buteca diventat un'ispàtziu prus dinàmicu, ue sas vetrinas sun sas protagonistas de unu contu visivu ispantosu. Un'ispàtziu dedicadu a s'innovatzione, a sa connoschèntzia, a s'isperimentatzione de sas tecnologias e de sas installatziones multimediales de sa buteca digitale, unu progetu postu in campu dae sa Càmera de Cummèrciu de Tàtari. Cummerciantes, artesanos, operadores si podent cunfrontare chin unu grupu de espertos pro aprofundire comente funtzionant sas tecnologias novas pro sa transitzione digitale de sas impresas e iscopèrrere comente las adatare a s'atividade issoro. At a èssere una partida cumplicada pro su Casteddu, sa chi cras at a tancare su duamiza e bintibator chin s'Inter in sa Unipol Domus. S'iscuadra, a pustis de tres partidas pèrdias in fila a pare, est in chirca de rispostas pro torrare in ponte un'istajone fintzas a como unu pagu metzana. Sa gara chin s'Inter diat pàrrere unu disafiu zai pèrdiu, Ma non si podet nàrrere in antìtzipu ca su Casteddu paret chi mustret su chi balet prus chin rivales de livellu artu chi non chin iscuadras parìviles. S'allenadore Davide Nicola diat pòdere mudare mòdulu tàticu pro s'adatare a su jocu de s'Inter, isseperende unu tres chimbe unu unu a su postu de su bator duos tres unu a manera de garantire prus presèntzia in centrocampu. Mina est torradu a s'allenare in campu a pustis de su problema fìsicu acusadu in sa partida chin su Venezia, ma tocat de bìere si at a jocare petzi chin su Monza o cras at a intrare in su sicundu tempus, si b'at bisonzu. Galu innedda su recùperu de Luvumbo. S'Inter arribat a Casteddu a pustis de bintises partidas bintas in de trintasete, otantanoe retes sinzadas e bintinoe subias. A dispetu de sas dificultades Nicola bi credet a sa possibilidade de si riscatare e mudare passu in su campionadu.